Du, der Bäcker hat wieder auf. Super. Ja, schon gibt's wieder Brezeln. Gott sei Dank. Welche möchtest? Egal. Welche möchtest du? Ich nehm keine. Was? Ich ess lieber einen Amerikaner. Ah, so kommst du mir vor. Ja. Okay, ja, dann gibst du mir auch beide Brezeln. So, die können schon. Sag, was soll man eigentlich an deinem Geburtstag kochen? Oh, gfillter Hund mit Linse. Okay, eigemachte Kellerschaffeln. Ja. Gschmelzte Saustallpfosten vielleicht, wär auch nicht schlecht. Hab's verstanden, du willst eine halbe Sau und weg. Ja, wär auch nicht schlecht. Also, dann gucken wir mal. Ich esse jetzt erst mal die Brezeln, dann überlege ich weiter. Gut. Du, Jörg? Nochmal wegen gestern. Also, es war aber echt Hund. Ach was, das sind bloß solche, die ganze Gerichte, die wir da aufzählt haben, das sind halt solche Gerichte, die man sagt, wenn irgendwer fragt, was gibt's zum Essen, und dann sagt man halt, je nachdem. Weißt du, wann ich gfüllter Hund mit Linse essen tät? Gar nicht. Am Klembemberlestag. Ja, wenn Eilebogen und Elmadritschle den Hohlweg runterkommen. So, ja, dann, jetzt weiß ich Bescheid. Ja. Wenn Krabbe rückwärts fliegen. Wenn Krabbe rückwärts fliegen, genau. Ja. Ja, wenn Dohlebäre schreien. Hey Leute, vielleicht wisst ihr auch so ein paar Sachen, wie die Oma immer gesagt hat, was es zum Essen gibt, wenn ihr gefragt habt, was gibt's. Und auch, wann was passiert, wenn's quasi am Sankt-Nimmerleins-Tag irgendwie, irgendwo, irgendwann. Also, macht's gut, wir freuen uns auf eure Zuschriften und Kommentare. Tschüss! Ciao! Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns ist nämlich etwas geboten.